Malawi Today. Mukupangapo chani apa? Ndikufunsa kuti kutitola chani? Amnyanyiwa. Sweetie. Tabwera. Ndikaona kazanga. Ndiye kuti cha ndikaona akazanga, ndiye kuti cha kwa janguko ndiye maleka kupita kukakhala pakhonde pamenepo, koma busy kumabwera kukhala pamafunapo chani pamene papo? Koma ba iyi ndikulawulira kukola zochita cha nanone mungotolera tizidusa zomwe. Kulera? Hey. Uzilera? Ndizilana. Zingokhala. Mkamwa mwanga imwaimi mwatuluka zina lanaso. Eh eh. Uyiyankheso tini. Iti. Inanga ine ndikuzopa kana. Ine rero ndimakufunsa. Ndiye ninayankha kana. Auntie Jane, uyuyo ulakubisa. Zukhala bwanji? Maso anga aro anaona zambiri. Eh? Makutu angawo Anamva. anamva zambiri. Ali ndi akubisa. Awawa. Sino libwinonso, no, kubisa kuti. Amnyanyiwa, ndikuzeni. Unomosana ngopeze kumwa chibwana bwana. Njoka muudzi we, njoka muudzi. Pakamwa pakopo. Iweyo nda jangu aja zingangopeze. Oho, tiyayi. Sala sala uzinamba zako sala. Panandikulira panyumba pa. Jane, musachite pretend kuti manje waniona and you are happy. Unene kuti you are free and you are happy kuti unalipo weka. Ayiso. Eh. Yangona kuti sanjakulo wani, koma ineyo Awe. mendi avava mandikulira, ndikati nditere nditere basi balalika. Ah ya bwana, ndikakhala awiri ati mauzana zochita kuti apa nditere, apa nditere, apa nditere. Wamona? Eh. Wamona? Ndikuzani. Kumafunika chonjo kutandizana ka. Ndikuzani. Eh. Koma kuchipatala kugani bwana? Ai, he's trying, koma akudwala mwana wanga. Eti? Akudwala. But anyway, ni nyamata, he's fit, he's going to be fine. Eh, ayi. He will be fine. Mutima mundamusowa, ndandaula. Eh, na I've missed my son. Koma nena kubwera. Eh, zonani. Eh. Eh, abasi. Manje oyo wamuziva. Uyu kodi? Junior tu. Wagani? Gani Junior. Eh. Wakuladi. Eh. Wamai vake vabwera. Abwera? Hospital. Navasiya ku hospital. Namene kumuyang'anira Gani. Ayi, zabwino. Iyi ndipo nasangalala. Eunice is here. Nanga mwana wa nyamata galamene uja kuti azisamba muzisambisa inuyo? Nimachita kuvalemba anthu ganyu. Simagwira. Nimalemba abantu ganyu kuti bachani vanimusambisa. Nangani ningamusambisa Ayi, gani? A singagwire. big boy like him. Munthu oti alani mkazi. Eh. Ndozikamusambisa. Awe mwe manje I'm happy, mkazi wake wabwera, namusiya kuchipatala. Inde. Manje ndifuna ndipike vintu mwana, nimusiye nikusira mwana. Mwana yasandile. Ndipite. Eh. Ndikasiye vintu kuchipatala. Let's go. Let's go inside the house. Maboda Fanta alimo mnyumba amweko uyo? Alipo. Alipo, eh? Amwa. Eka kuli enjoy. Eh, amwa. Eh, bilimwe. Tunguzani. Ndifuna aziyo kuti wafika kwa wagogo. Wagogo nanga watani? Fika kwa wagogo. Wasenda ngati ajabu. Ah, nde mwanayo. Jane, Jane, kusha kuli nani kuchipinda? Ha? Munyanyi wa ndani? Mnyanyi wa ndiani? Mnyanyi wali mnyumba yanga muno. Unaona zambiri zikuchitika. Mnyanyi wakutani mnyumba yanga muno. Anabwera ali muno kuzakhala. Jane, Oho. anamuza, where did he get the authority to come? You don't have responsibility. Iwe zoona kuona abantu akushia sana kuchipinda. Iwo mphamvu azipeza kuti zoti abwere mpaka azapezeka chipinda? Apasidwa mphamvu azisozezo, apasidwa mphamvu nyumba muno kuti apezeke muti kutako simunati mwambo yamba utero kupezi kwani? Sibwana ni madana nasi. Yapo. Iwe ai. Ukakutani muno. Ukakutani muno. Iwe iwe munyanyi wakaiwe inside whatever they call you. Ukakutani nyumba yanga. Ni nyumba yanga. Eh, yeah. Izo. Izo. Basi. Mwachita bwino, mwachichepesa kuti nyasa kwake kaya ameneyo. Hai. Atuda kuseweresa tupata kwaseweresa patola. Ukatenga zinthu za cities ukabwesa. Malengenya kubasa nyumba muno to atibwese unyakanya ndipapeza kuchitika zili zonse takubera muno, mabokosi ajangu ateka. Ana eh? Eh, eh, kede, kede. Mukamati vura ndwankazi, vura ndwankazi ndekuti. Uli ndi ndede. Iwe, Uli bwesa iwe. sikizi. Anti, Iwe. usatibwesere mzikuni pano. Wait. You have Chani. no right. Yachiyani? Inuyo mulibe ufulu ondisankheni mamuna ondiuza zochita. Ine ndi ufulu wanga osankha mamuna amene ndikufuna. Oh, ndi ufulu wako. Inonso nani ufulu wanu Kwasankha njangu. Ufulu wako sanu. Ndendikuuze. Siki zako kubweretsazo. Siki zake zili. Mbava zako kubweretsazo. Iwe mmene mkabwera nyumba muno munapeza munda basi napeza mene njangu. Iyayi. Ufulu mana ulenga kuti. Ah ah, iwe ndiwe wachepa sunga pange zaidi. Eh eh ineso mundisiye. Ale. Mmene kuziziwa ndi. Ndali muno, ine ndapanga nyumba kwa njangu. Anne, listen to me. You listen to me and you listen good. Mwamba, utengane na nsiki zako yule Eh. mene naimenyera. Wewe unamene naimenyera Atayo. ndikuchaya. Ndibe Mupite chawa. ukanipe Ndibe nawe chawa, chini ndibe usamuka. chawa. This is not your house. Wandini. Azijaja. This is not your house. Nyumba ino ndama zino. It's me. I brought my money. Ulibe ako achiyani. This is my Eya. Eya. You don't get to Ona kapasa chimpama chimene. Ah, iwe sabani delele. Usabani sabani kakuzana. Ah, ndibera. Kapita, kapita. Ah, nonse tozerezeka. Ako ako iwe kasiki kako. Iwe iwe ukanduza zochitene? Ah, olapali posa chino kuzozo neti unoye ndi misizi njangu. 2 MG2. Hey. Amaiwa. Ali bali wilo. Iwe tuzolera zikuoneka wadana nazo. Zikuoneka tuzolera zijawadana nazo. Ah, ndadona nazo kumene. Ndikuberekerana nawe. Yambe wa mamuna wakazi. Iwewe. Oh, inu amene mukuona ngati pano ndiye papange ya honeymoon eh? Inu mwafika apa Inu popange ya honeymoon show at home. yayi musanganizane ngati simukuziwa kuti naweso iweyo Eh. chimene unamulolera gulu kunyinza ngati amene ndichani Kadona pani. mutu uligwa Ndipo uli mteza te wogwera wawa kwangu alatu. amunyanyiwa Eh, mwasamba pati. Iyayi musati miyendo yo. ali kaka ndisakuziwa kuti mankhwala achani Mphanga College of Medicine kapena kwa mitengo kwa kwa feji. Eka wase. asa Tole mutu wakuno pana wamba imvito. eya Ndipo amayi akulu ngati inuyo. chimene munamulolera mwana ngati amene ndi chani Simuyankha Eh, ndwi ngati sakuziwa chibakha chili chani eh ambera yeye. Sindalama sichina chijose ehe ambera nzeru. eya chimene akufuna yetu pa ino ndi nzeru Eh. Asa. Takaona mimi nakaoneka. Kanga tikokumba manda. chimene ajengo anamulolera uyuyu mpaka na kufusiridwa ndi Kanda galatu akalomwe nkulu tu. Lomwe nkulu. Wele. Eh, ayi ndichi. Na Eh. basi. Eh. Mwene. Eh? Tie. Eh? Kingozisiye? Hello. Masi. Eh. Simanka bwanji. Ndiziyankha ine zokupusa zija. Ndipo liwe nochita muno sayakha anthu amenacho. Ukanangoti wayakha yonse ukanakhala chisiru. Iwe amenecho ndi zisiru tuza pakuziwa. Ndikasumaziwa? Yati? Ah, zisiru zimene mbali ndi zisiru zokhazokha. Iwe ukalembana ndi chisiru iwe sumadzakhala chisiru. Ndagwira mawu. Walankhulatu. Chotingikira za ife ndicha, chotingikira za ife ndicha. Chikuwakhuzani chani? Chikuwakhuzani chani? Iwaloya zambanja maondani. Anthu opanda manyazi. Kukhala pakumacheza makambirano zathu zamsogolo. Mmene akhalira muja osayankha. Iwo achasaka naona kuti ifeyo sitinalo limodzi. Osaganiza anthu ake ndipo ndi zisiru za zibambo. Amene okhala ngati zikwangwani kuti latiye wina nkutembenukira koko. Koma Kutembenukira akuna- kuyang'ana koma akuna. kumene. Iwe ndi ineyo. Tonse mmanda. Amene asatu kwa maine ndimo ndeni ndikuyamika kumwamba Mulungu anandipanga kuti ndisa Anthu amafuna zawo ziziyenda, wina akatapanga kanthu hayi chani chimene iwe tezipanga zathu amene achatisamvire ndipo atitayisa nthawi komanso atitayisa Yesu kwambiri. Eh, tezipanga zasogola mbanja mwathu, tione kodi banja lathu liyenda motani, samvere zathu, tipange chisankho choseka makutu. Munga zimene zinalirapo. Mwadzuka mayi? Ndadzuka kainuyo. Ndadzuka. Zikomo. Priska bwana. Priska wapita kugula makala. Oh. Fa makala ali nyumba mulero lisakwanira. Okay. Eh, ndiye ndatuma kugula makala. Chabwino. Yetu. Ndiye mayi. Eh. Maganiza bwanji kubwera kutano kuno, nthawi ino ndiyolima, kuchoka kumuzi kubwera kuno pamwe moti mukanadira kayi kumakhala bandira ndizina zoterozo, kukolola, kulongezalongeza chimangacho basi, munthu wakhala ndi nthawi kuti ukhoza kuyendayenda, mukabwera nthawi ino nthawi lino bwanji? Junior ndi chimwene wake ndi amene atagwire ntchito. Ine ndabwera kuno kuti nzapume kayi. Uzapuma? Eh. Wabwera zomwezo basi? Eh. Tabwera zomwezo basi. Chabwino. Koma zapuma. Ntchito atagwire ndi anawo. Eh. Ndisamve za kuti mayi jangu he bambo jangu chachani azifuna zimene ndikamazimva sizimandisangalatsa anipo ndikamava zimene zijazo mtima wangawo simakondwera nazo yayi. Ndingati mwabwera kuzapuma, okay, chabwino. Komatu ine ndimakulemekezani ngati inu apongo zanga. Yes. Eh, koma ndikudabwa kuti kundiyankhula kwake nkotero. Alakwisa. Hayiso. Ayi, wasuka ndalakwisa, ndikhululukire, pepani mawa. Hayi, iso ndangoyankhula. Ndithu. Chabwino basi, ndikuchoka mukadikira kaye kusewu. Zikomo kwambiri. Otipeza. Eh, Jeni! Iwe Jeni! Hey! Ah, tabwera manje, tafulumira, tabwera. Bwanji se? Iwe. Ndinasokoto. Nasokota nabwera. Kodi simukudziwa? Ndiziwa bwanji munthu nali ku hospital. Nasoko anabwera. And you tolerated her kuti azikhala pano? Sure. Mwamulolawe akhale nasoko pa nyumba pano, Jeni? Nasokota anabwera. Awakhala pa nyumba pano, anabwera nasoko. Mandimva eh? Sure apa. I'm going to do china chilichonse. Nechita china chilichonse kuti she has to pack up and go. Sindingalola amene choti akhale pano. Kodi linu musakhale ndi phuma. Inuyo ndikuza inuyo musakhale ndi phuma. Zambiri zikuchitika. Eh? Pamuzi pano? Eh? Zambiri zikuchitika. Ndipo inu. Ndadika ndikaye ane. Ndikuita ane. Aforokoze. Ane. Ane! Amanje bwera kuno ka. Aforokoze mudabwa. Ah, tamatiyeni mudabwa. Inuyo kutakukulume inu. Mungodeka. Tabwera. Yesu. Abaje mungachite mudikiraneyo abwere, musapange phuma kuti mupite kwana soko. Ine mudikirane ana yankhule bwino bwino, akuze naforokoze iye ngani. Mtima wangu likale hai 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 hai. Manje tiita mabwino ndiye kukutenta uku na manje kunuza vaivi iwe awe titipiti. Iye atadika. Ndifuna kaniziwa kuti nine ndani ine. Anayo to abwerekawe, samakhala ndi phuma. Azi kuti I'm the landlady ye. Uja pitana naye. Wamva? Amene ucharura timonesa koma Wamva alemone fo ndiye muchita ulya alemone fo ndiye mukuchita kung'anda kulya. Mwamumva? Kwavuta. Eha, ani tabo kaya. Takala yapani, sit down. Sinafike kuno bwino mungu adakhala. Take a seat. Nthawi itabwera mukhale apa. Kale. Ani. Okay. Mung'alule zimene mmandiuza ine zija. Yes. Zanasoko zija, ndajangu zija. Mung'alule kwa mayi wadijangu mshu. Nabwera manje ndimvweko. Akazi anzanga mwauze zilungamo chake chenye zikhali kuziwa bisira masabati. Muulule. Nenako andi timwe. Anti Timvwe. Muli anasoko? Eh, Anasoko wake. Anasoko? Ah, ah. mukanga basikudziwa. Manje wanasoko siwaziwa wako Franco. Sababu ngani muzi. Pali amene wanasoko pano. Oyi mulaya kwa Franco. Inenso ndi madabo kuti anasoko wake ndi ati. Chachitika ndi chani? Imwe. Nikufuna kumva ifo vinachitika when I was out. Can you please tell me what was happening here in this house? Between Mdiango and that bitch? Awa awa afuna ndike mawu mkamwa. Ineyo sindikudziwa china chilichonse chokhuza njangu ndi anasoko. Akuti ndinamizira awawa. Kuti pamene nkhani zamva eh inu Iwe. ineluwa. Iwe. Usamayikira tu baba bado ngomane ndivuta abale ngathani nalo ndife awiri ife wamva. Vuto lako linganyamule ndife. Sanganyamula anasoko wamva. Tayankhula napa muneneza chilungamo bwinobwino zimene akuyira kulano ndanda anasoko. Kodi niyo mwanyi maleka kuti iwo ukhani waimve okha. Alive Auze osati Iya, auze. iya, alive okha Ah. Alive okha tizidikira chanicho. Ana kakhala mtu wako wakunja. Koma iwo atu ndakazaza indayi leyo. Tizidikira zimene zoza kunjazo. Kala ngati ineyo umatha kundipemphako vinthu mami ndifuna chakuti chakuti anti ndifuna pa nimakuthandiza. Eh? Mwatuluka mwatile Manje ufuna timtenge wina third party abwere pano? Is that what you want? Ani? Kamene kukondawo? Ndi poison. Iwe ni wa mwana ayi si poison. Koma. Ni mwana wabwinobwino wa pano pa yadi yathu pano munyumba yathu muno. Just tell me my girl. Tell me what was happening. I need to know. Nishi. Kunali chani? Anti. Mhm. Ineyo komatu nkhani zosindiziwa bwinobwino kuti zinakhala bwanji. Ungoti ujeni. Olo mundikakamiza kamfuna mundike mawu mkamwa koma ano ineyo china chilichonse sindikuchidziwa kuti zinakhala bwanji ndi anthu akungoyankhula koma nkhani akuiziwa ndi munyanyiwa iyeyo anaona ndi maso ake chita chilichonse chimene chinachitika. Ali kuti mnyanyi mwayo tell him to come ali kuti. Kani kaende ndikufotokozereni. Iyeyo munyanyiwa anangondifotokozera kuti ani ndaona njangu akulowa kunyumba kwa Franco. Anasoko ali kuti ali konko kwa Franco kulibe anali awiriwiri. Anaona zimenezo ndi Vaviri. osati ine. Mamva. Vaviri. Osati ine munyanyiwa anangondiuza ziti. In I don't like nonsense. Mwamfwa? Mwamfwa? I don't like nonsense. Ninali kuchipatala na mwana muno vakuchita ima enjoyment. Ayi basi. Ndeya uko Kwapiri. Basi kazi. Nikupita. Kati nikupita ukwine. Nikupita. Tabango. Aninziwa. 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 Ndina mai mudyangu aninziwa. Nikufuna kani muze bwino chimene amachita just the two of them in the house. Ina ndili ku hospital na mwana. Anango aona zimene mukuganizazo ndi zina. Tadika ndikende Ine mtu wamikulu. ndalandulika muzikoseka. Yes. Anthu amenemekeza. Sala ndipase ulemu. Mupite kumene kuja mzingapanga za mabokofu sizichita bwino. Anti jeni awa asapite. Asapite. Awa alekekaye. Ndawo sasa tukalandira kale. Akanadikira kale mubeke bwino bwino. Mwadeka. Ndipite kumene ndakutolera bwino bwino koma osati mmene mulili mwa udakhale pasi. Takhala. Okay. Ah, you know what? Actually, I think I have a better plan. Oh. Sindikachita nkondo. Wacha wacha endeleni ani, wacha endeleni. Koma sipitako. Okay. Chiutamueme, chiutamueme, mama yo yo yo, chiutamueme, chauta wabwino, chauta wabwino, chauta wabwino, mama yo. Bwanji? Eh, taimani. Eh, ndiye ndisiye. Eh. Timvani. Eya. Anasoko. Mafuna ndikuchenjezeni. Eya. Kuti mukangosamba musapezeke kumpanda kuno. Iwe ulamuliro umene wautenga kuti? Mpanda uno kwa njangu. Eh. Ndikuziwa kuti ndi kwa njangu. Zimene zikuchitika zonse zikuchitikanso kwa njangu konko. Ndiye ndaona kuti ineyo ndikuchenjezeni. Zimene munachita inu ane anaziziwa. Ndikukuuzanitu. Ana anaziziwa. Ndiye ana ataziziwa. Anamuza jeni. Maona ndiye apa apa mine abwera mayi mjangomo. Muze kuti apa ngakolabo. Iwe ufuna kuthana ndani? Ndiyo. Ndiye ine ndikuziwa kuti oh anthu amene wawa awiri akusonkhanitsa zida zoti athane ndiye. Mwaona? Ndiye ine sindifuna kuti zayankhe machimo kwa Mulungu chifukwa kuti ine ndaziwa zinthu zina zache zinakufotokozereni. Chifukwa sikuti nache kuno. Kapena lero lomwe titola mtembo. Akuphani. Ndikuti kubwere kuno apolisi kuno azidzafunsa kuti amnyanyiwa munali pompo ine muyenera kuti mukhale mboni ine iyo. Asa. Ndati ndikuchenjezeni. Anasoko. Kasambeni. Ayi. Koma musapezeke koko. Ayi ndi mmene wanenera. Eh, iya ayi wandikonda. Ndibwerere. Iya ayi. Ayi basi ndikunyamuka. Apapa basi ndikupita. Ndi mmene zilimo. Eh. Awiri. Simungathane nawo. Ndikupita. Ndikupita. Ndikupita basi. Yeah. Munthu umazunzika tu machimo ako umwe. Sikuti umazunzika za munthu wina, zako zomwe. Munthu kuchokera uko kumusi kubwera kuno kuzasokoneza. Osabwerera chinthu chimodzi mtawuni muno bwenyi. Kuma kuma kuti apo waona, apo waona. Munthu wabwera kuno ngala ndi maploti. Kula akazi kale awiri majenga. Iwe basi kwekwere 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 na amene. Mubwerera nokhatu tawuni sitimathamangisana. Koma inu mwazithamangisa nokha. Anthu. Priska. Wabwera kodi? Jua ndimbira mfoni. Kunifereza wapelewera kumuzi ndene ndikupita kumuzi. Eru inaenda kwanzeka kale. Eru. Eh, bwerani manje. Kalani hapa zikala bwanji chani. Kalani hapa. Janusu. Eh. Ona kudabwa tita tili munyumba yamwe yanu imwe tabula nankani tifate mufunse. Ehe. Tifuna niziwe. Pakati pa imwe na mjangu palishani. Ah, mwafusa munanu. Ndafusa munanga kuti chani? Challenge. I don't like nonsense. Wamba? Mwafusa munanu. I don't like nonsense. Tikukufunsa iwe mwaulemu. Kapena ufuna kukaa third wife. Kapena vakuuza tu uzakhala third wife. Funa tiziwe. Mwafusa iwe wa Koma iweyo ndiye vamjangu mukagwirizana. Amati ukhala third wife ufuna chani? Afuna chani? Mwafusa munanu. Iye ndifunsa iweyo. Ene sindiyankhapo kanthu. Chose ankhani chani? Ama kunamiza kuti chani? Mwafusa munanu. Ndiye nikuuze you're wasting your time. You're wasting your time. Ngati kuganiza kuti zakhala kuzakhala third wife pano. Ah ah. Natopa nazo, natopa na maulemu kuwapasa vantu aulemu. Pano pane chonse chimene ndingachite. Okay? Nisite china chitu ine pa munthu ni mamenya mjango ni wantibula. Ndeni kunenera athu kuti ndifuna ndiuze osandilankhula mwa usiru, osayanga mwa usiru awe, ndifuna undiuze bwino bwino kuti muna I'm asking you. That's why I'm in your house. I'm asking you. Mwafusa munanu. Ndafunsa kuti chani? Vuto ndamunanu. Koma kundiziwa kundiziwa kuti ndinanjani? Ukundiziwa? Ah, she's talking nonsense. Inu. Inu. Tangofotokoza ndimabona kuti Ine ajangu anandizoza kuzakuzaku. Ife zivera kubwa zangu mboni. Sokanga nayi awaso takoleso mtima ngati pana kwelera kunyumba ako ayi. Pano imene ndikuchokera uku ndachita chani pacha? Angamba mphaka kukama. Angomkira chikula chanu angomkira nye. Angomba mphaka? Oho. Ndiye tikufuna zimenezi. Efe sisi tunasonga mphaka wina ababa tikapirane kwa. Ungoziza bwino mwina yendu. Ali babulu wana masikiwo. Ndimamenya ine ndimamenya nachekera ngolomera. Oho. Eh? Next on Mjangu Comedy Series. Uzikagula zinthu kusika komene akuzira chiza ukagula mbatati sikubwera pakhomo pano kuphikira chipisi mwanayi ndifana umangopita kwangulira zokudya mwana kusiku kumangopasa zophikaphika inotu ni nthawi ya mvula ndikusi nthawi ya mvula ino kulikolera zogulagula zakozo zichepe uzibwerera nazo paketipo ndipo sakonenso zimachipisi zako zampasa mwana udye wekha zimenezo. Ayina kwine achami kwine amene ukumnene wewe amene achangozera khale pali pakwatwa munthu Watani kwini ndine ya iwe kwine apangira zoyendayenda koma kwini kusokoneza amene sangana banja sokazo nesi ningachire ndebwera ukhale iwe ningokuza nyumba komanso china ndikuuze ngati ndimene pango kwatiyo nchiwo pali zinthu zimafuna kumapemphera anthu ngati anathu abwesa akapasule paukwati zero zoti anthu ena asankha ndosakhala bwino paukwati wawo okhala banja mwezi banja lasokonekera anthu angati anyina ndani anyina kwini aja ndingokuuza Ukutanthauza kuti pai chokochoko amese aida netingaine anti angawa alidi ndiwe ndingakwati wako.